thu e, thuakloumeipu khang nang chamdaloumei guay khang tuan thu e, tat kanmei ganv khang Jisu bam duangloumei khang tuan thu e, lau phun suan ganv khang tingsei ganv tiiloumei khang tuan thu e, mikdui kaimei khang chuzaenghmei tiiloumei khang tuan thu e, kasuai dauloumei, daulou makmei guay khang ta tuan thu e, puan zing akhang khang nang rui nuhloumei guay khang tuan thu e, swmei na nangmei neihlamei swn swmei khang tuan thu e, nganv makmei zauzian kina lamei zianmei khang tuan thu e, mun puang gaymei khang zauc gang naimei bang guay khang tuan thu e, kaikhunmei mang bam machwnmei tiiloumei khang tuan thu e, neihla ryanramei tingkauh tuang chuzaenghmei khang tuan thu e, guang nimei ganv khang tingsaengzaeng tuang machwn khang. Meic guayna ta Khrista zanc khou ruina thuanc riu e. Kumna sei tuang tingmei hei ni aniu meic guayna mata khat Ravguangc tuang lat hei kingtow nchamc dat khang sw khou. Kumna sei ai rui meic guayna khou katiulou nimei tuang lat bam ruina Thessalonikamei tuang phuamling khang Paul ruina katiuloumei tu khou ni Paul ruina hylou kamei tuang tadin bangc khou tei meic guayna le ai kumna share sw nchamclou ni e. Kumna sei Thessalonikamei tuang phuamling khang Paul ruina hy kamei tuang latkaeng tei, khatni encourage katiulou kamei tuang latkaeng tei asei ai rui sa pat nimei hei mpeyna kungmei tuang lat akhat e. Kandih khou maansei guay rui mi tuang lat ti hei piu khang kung e. Tiki thu aniu nang ai Khrista khou lwmmei tuang panty khou nang tuang phay ding tei ntipna dingmei, lwmmei tuang panty khou kachat lakmei tuang phay ding ding bammei nunc guay rui mi tuang lat hei piu ngam puni, mi tuang lat hei piu nina de. Nang mi tuang lat asei piu ngammei tei thu, nang kalingmei Christian gaymei kiu the twmei aniu meic guayna sei how puni e. Give thanks in all circumstances na sa e. Nang tuang panty lulung khou, tabui tuang lulung khou, tabui tuang condition khou lungc bam bo, tabui tabui tuang lulung khou nang lungc bam sini, kalam kaguayna khou nang Ravguangc ta thuanc ku nina de twna Paul na katiuloumei tuang lat bam khou tei asei meic guayna khou kum share swlou nimei tuang e. Kabam baih baih khou aniu taloumei ganv khou kadai swna pu sang khou tu khou, namei tei kabam baih baihmei ryanra ryanriumei tuang ganv khou taloumei ganv khou, asei hei mpeyna meic khang o, Ravguangc ta thu thuanc kuna bam khang nai ding e ni twmei hei meic lungning khou mpeyna kum laatowmei nai e. Mik tuang pu bam khou talou tho, pu kai khou talou tho. Khoukummei rui kamik rak dik dik bam ki how bam ma. Thowkumhmei rui na kamik kakhip kei da nuh makna kumna rakna bammei nai. Thowkumhmei rui puanc pat rap khou rui kamik kasina bammei nai. Thowkumhmei rui pu sang baihmei khou talou ta kaphay bauna bammei nai, kamik tianna bammei nai, kachin tianna bammei nai. Kapumc khou aniu thay tang ngam makmei tuang layna rui azuh pana bammei ta ta ariuloumei ganv khou, as, Ravguangc ta thuanc ku e de, Ravguangc ta thuanc ku bam khang nai ding e ni twmei alungning khou kumna chak bammei tuang ganv mpeyna nai e. Kumna sei Paul rui saloumei hei ne, nang khang ramh 100 khou 100 thu nang khang simei tabui nungc si guanglou ni tu ramh e. Simei ariu puni, neihlamei ni ariu puni, amanmei nai puni, zaengsimei ganv nai puni. Kum bam sini, in all circumstances, tabui tuang lulung khou nang lung ariu bam sini nang thuanc ku bam nina di de. Thuanc kuna bam o twmei hei Thessalonikamei nunc guay tei mi katiulou kummei tuang lakang e. Asei aniu thu ryanramei, swmei, katuakmei aniu pumc khou guanglou kani the, aniu thuanc ku khang kung e. Nguay, maansei swmei zaeng khou rui na, sunu nac neng kaimei ganv khou, lungcsi lungcrou kaimei ganv khou, nang khang sw thui lakmei ganv khou, Ravguangc le nang ta thuanc ku e twna sa khang thu aniu kung e. Kumna sa bimei maansei tei thu kala sa kamei kum, katuang ramlwm tei, kachan dat lakmei tuang ramlwm lwmmei nunc guay mi sa ngam puni. Aniu khang Ravguangc rui tabui tabui talou mak bam khwan sini, asei aniu thuanc kuna bam khang kachang mpeyna nai de tw tuang e. Nguay, sunu nac nianmei azuh nai bam e, ai ni sunu nac nian e, nang khat ni sunu nac nian bam de. Ryanramei katuakmei azuh ariuna bam de. Asei hei nang mik how gayna bammei, arana kakhatlouna meic kai ram mik tiammei guay swmei ta howlou lana, ramhmei tei nukuan chu gayna chuna bammei, ramhmei tei sei hei nukuang nang ram rim nam gayna nam towna bammei, nang tuang phay baanv gayna bammei, nang phay nang baanv bau makna bammei, mi guay ti hei nang thuanc ku bam khang nai e. Nguay, mi guay khou, asa kapak kamei guay khou tei akhang suaimei nai de tw bam, ai thuanc ku khang mak ge tw bam sini, nang thuanc ku mak ngam makmei, thuanc ku mak nuh makmei khat thu aniu nai e twmei kumna how e. Ganv khat pu hei, bu thumh, pu sang khou naw lana kamei hei katuang thiu lamei tuang problem hei naimei ganv khou kamei, pu sang khou guan lana kamei oxygen bu thumh hei piu rap twmei ganv khou, katuang discharge pat dat pi nungc hei, crore azuh cho kei tina, kamei pat dat lana, asei bu thumh khou crore hei zu ai piu keylou bammei tei thu, apui ata puanc para khou ai tingkum rek charuk lungctangmei tuang oxygen, mpuan, Ravguangc rui akhang free tiilouna bammei khang ai thuanc kuna bam khang nai la twna, mipu ta rui mi nungc tei kamei realize sw kan e twna sa e. Asei nang khang ryanramei, swmei, katuakmei, guang tang makmei nang azuh nai bam khwan sini, nang mi guay kani thuanc ku ngam mak khe tw bam sin thu, thuanc ku nuhmei tuang lam khat twmei tei nai e tw tuang e. Nang khang mpuan gaymei tiilouna bammei Ravguangc rui, nang khang neihmei gaymei tiilouna bammei mi guay tei nganvna nang thuanc ku khang nai de tw tuang e. Kumna asei Paul rui na Thessalonikamei tuang phuamling khou hi kamei tuang background tei katinna khou kumna sa patlou ni e. Thessalonica twmei tuang bam khou asei nang aniu tagu di thei, traveller guide nunc guay rui na, ngin chaga gutmei nunc guay rui na, gutmei guay ta guide swlou bammei nunc guay tei rui sa nimei hei, Thessaloniki twna sa puni. Nang ta Thessaloniki khou nduang talou o tu, ramhmei thei Salonika twni sa e tu e mi tuang bam zanc tei. Kumna mi tuang bam khou hei industrial, ramhmei thei commercial city, kazanc tatmei tuang bam khat the twmei. Lansu langguanmei khou, ramhmei thei aniu industry, tabui tuang dai, dai daihmei tuang naimei tuang bam, gaymei tuang bam khat e twna sa e. Kumna mi tuang bam khou hei First World War khou Germany ta athung khang kandihmei guay rui guang kaduai lana allied base twna sa e. Athung nimei tuang kabangbi meic guayna na mi khou hei kahow thaumei tuang bam swna bam khwan e twna sa e Thessalonica hei. Kummei tiki thu, Second World War guang damei ganv khou thu, Germany rui na Jewsmei ti hei, Jews kandih the capture sw lana 60,000 maansei ganv ching rik charuk ta alai ganv e, swluaimei le kazauhna mi hei Germanymei nunc guay rui na mi hei kaniw guay rui, Germany ta Second World War khou kaniw guay rui Jewsmei tei capture sw dat kan e twna sa e. Kumna mi tuang bam zanc tei Thessalonica twna kaw bammei khou tei rui na sa hei, BC 365 khou mi tuang Thessalonica tw bammei tuang zanc tei phuak kalailou dat lana, Salonika ramhmei thei Thessaloniki tw bammei khou tei rui na Thessalonica twmei khou kalai dat kan tuang e tu e. Mi hei half sister sam tu puidana, ramhmei thei pudana, Alexander tuang pudana pui zanc khou tei phuaklou dana, mi tuang Thessaloniki ramhmei thei Salonika tw bammei khou tei rui na Thessalonica twmei khou mi hei kalai pat dat kan tuang e tw tuang e. Kumna Thessalonian tuang purpose, hymei tuang purpose hei tabui cho? Mi hei Paul rui na katuang second missionary journey khou hy kamei tuang letter khat the. Kumna katuang changkang khou guangmei ganv khou kamei rui na Thessalonica khou gaychamv diloumei ganv khou maansei mpeyna tei lunghlaic pat kan the. Lunghlaic patna mi nunc ta tei lwmmei khou dingtanna bam khang, kaniw tuang ramlwm tei tangkhin key dang makna bam kaniw khang mi hyloumei tuang letter khat, katiuloumei tuang letter khat re tw kumna how e. Kumna kadai swna Paul rui na Thessalonica khou gaychamv dincloumei hei only three Sabbath twna sa e. Taanv rui ruhna chanei tuang kanei khou zauc e thei, three Sabbath samei tu 3 weeks, hapta kathumhna de twna sa e. Kumna hapta kathumhna hei nangniw khou dui hakna bamlou the. Atuang gay, Ravguangc tuang gaychamv ai rui dinclou kan the. Ai asan makna tat dat kan ni the. Kummei tiki nangniw tu thu amu mak ge de twmei tuang lou kamei Paul rui na hymei tuang e, reymei tuang purpose the. Kaneimei tuang purpose rui na Paul rui na Thessalonicamei nunc guay ti hei nangniw tuang lwmmei tuang panty tei kamaan zangc tip key lana, Christian tuang ram lwm khou tei nangniw ntipna bam o. Kadai swna Christian tuang doctrine riakdin khou tei nangniw lwmna bam o. Kumna Khrista guang dat nimei khou tei nangniw machunna rigunna bam o. Kumna Thessalonica bammei nunc guay, lwmlou pathanmei nunc guay ti hei rairiumei, ramei tei nthiam tang chanmei hei guay hei rui kaniw tuang panty khou compromise tuang panty khou lungc dat lana, kaniw tuang panty hei discouragement, mpeyna lungning tangkhinmei tuang panty khou lungc dat bammei maansei azuh nai timei zaeng khou rui na, Paul rui na kamei samei thu, nang Ravguangc Khrista rui nang khang talou kamei taanv duan guay khou tei nang lwm gayna bam tho. Khrista tuang sakhi gaymei nangniw laatow kamei tei mi khou tei nangniw tanna dingna bam u de twna mi Paul rui hyloumei tuang purpose kanei e. Kathumhmei khou rui na, Paul hei gaychamv dincna ta bammei ganv khou kamei ryanramei katuakmei mpeyna katuang opposition ariu e, kata persecution rairiumei ni nai e. Ki mi guay tei Paul rui na kalam kaguayna khou nang neihlana bam o twna samei tuang lakang tei kamei ni lwmlou lana, ai sei ryanra ryanriuna bammei, ata rairiu khangna bammei hei kaguay hei atuang bumaengh tuang panty khou means of growth, atuang bumaengh tuang panty khou mbuna tithaulou khou mi ata sw bam tuang di de. Mi kumhmei hei nangniw ni sw ariu puni the tw Paul ti hei mpeyna kha nthiam tang chanmei khou guangloumei ganv khou mi aniu ta katiuloumei tuang e. Heina ramh makna Paul ti hei, Paul hei sei Thessalonica khou guangmei hei, kalau sa kamei kumna Thessalonica hei industrial swmei, ramei tei commercial tuang bam e twna sa e. Kum timei tu mi bam khou Paul rui guangmei gaychamv dinc khang ramh e kamei sandui agamv la sandui lanina guang tuang de twna Paul ta opposition zauczihmei nunc guay rui sa de twna sa e. Tiki Paul rui samei mi akhou laatowmei guay hei atuang Christian tuang panty khou mbuna chang ringcthaumei tuang kaluan thaumei khang ata mi tiguanglou bammei tuang e. Ai kalam kaguayna khou ryanrapu, neihlapu, mikdui keipu, tabui sw bampu ai neihla de. Nangniw ni kalam kaguayna khou Thessalonicamei nunc guay nangniw neihlana bam u de twmei tuang lam khou hylou tuang e. Kum tina kamei rui na sei aniu tuang text hei First Thessalonians chapter 5 verse 18 tei, si khou ni, gay khou ni thuanc ku bam o, nangniw Khrista khou bammei panty khou, panty tei nangniw khang Ravguangc rui kahawmei e. In everything, ram di in all circumstances twna sa e. All circumstances samei hei things without exception twna sa e. Exceptional case ra makmei. Mi twn tei ni tu kum nuh de, mi twn tei ni tu kum ngammei, mi twn tei ni tu ai thuanc kulou khang mak ge twmei hei nai riu tw tuang e. Without exception. Nang khang amanna lungaina lungc bam puni, nang khang safe sw bam puni, dangerous tuang panty khou lungc bam puni, nang tuang panty tuang changluan tei kakhut karut khou tat tow bam puni. Nang mi khou tei tat tow bam sini, nang mi khou tei nang neihlana lungc ni ni di de. Psalmist ni kum hy e, Psalm 34 tuang 1 khou tei, ai Ringhpouc ta thuanc ku tan tan bam ni, kata thuanc tan tan bam ni, kataanv guay khang tei ai kata thuanc bam ni, ryanra ryanriumei nunc chuna neihla kan diu. Ryanra ryanriumei nunc azuh maansei naina bam e. Ai twmei nunc tei tuang ram ryanra tei ryanra tang mak ge. Asei ai ryanrana bammei hei, ai Ravguangc ta thuanc ku bam kan ni de. Kamei akhang gay khang talou bam tuang de. Samei nang ryanrapu, neihlapu, supu, nuipu, kappu, nang neihlana bam ni de. Kalam twmei kiu tabui zaeng khou rui, mi lat hei chuloumei ganv khou, takumna ai ryanramei ganv khou neihlana o sa bam tuang cho tw bam nuh e. Tiki Paul e Thessalonica nunc guay khang samei thu kathiak khat khou sa tuang de. Nangniw ta kamei ganv khou ravmaengc ta thingtauh ta kalumna bammei khou tei ra, atuang gaychamv hei chulouna nangniw Khrista tuang ram gay tei sei nangniw lungc tow kan the. Nangniw ringh bam laa tow kan the ti tuang e. Mi tuang ringh bam laa tow kamei khou tei nangniw neihlana bam khang the ti tuang e. Asei kandih khou ryanramei katuakmei azuh nai bam khou nang tuang panty hei thei bam nuh e. Nang tuang hapchangc tuang pumc khou azuh guang tangmei nai bam nuh e. Nang tuang bumaengh panty thu, nang Khrista ta laaloupui nunc tu rui nang ringcsuangmei tuang panty laa tow kan the. Mi zaeng khou rui nang neihlana bam o. Ryanra bam sini, neihla o. Neihla bam puni sei, neihla o. Mi tuang lakang e Paul rui sa tuang e, si tuang e. Kumna Bible khou katiuloumei tei aniu mata khat zauc khou, ryanrapu, katuakpu, amaan bampu, nang Christian khat sw the neihlana bam ni de tei, tabui zaeng khou rui cho tw tiki, pat bammei guay hei Ravguangc thay de tuang e. Reyliangmei khou aniu neihla bam nimei kiu, God's pre-knowledge. Asei nang tuang panty khou lungc towna bammei, nang ryanramei, katuakmei, zaengsimei, mikdui keymei, guang tang makmei, amaanmei, mi tuang panty lungc towna bammei Ravguangc thay mak tuang ramei tuang e, Ravguangc thay de. Kum tina, John 17 tuang 3 khou saloumei, ramh katana kapaan rui pat khwan e twna sa e. Nai bammei katana hei kamei kazauh makna patmei khat sini mak ge. John rui nthan thiak ni hylou e, mi tuang baanv kandih khou patna bammei guay hei Ravguangc tuang knowledge khou patna bammei tuang de. Kummei zaeng khou sei nang khang swlouna bammei tei, nang ta karang tu ramh e, nang khang si khang ramh e. Kum tei Ravguangc thayna thayna mi tei tii pat ri the nang khang gay ni tuang nai tina, asei nang khang sw nuh nau nianna bammei, mikdui keyna bammei, ryanrana bammei, katuak katinmei tuang panty khou lungc towna bammei hei kaguay hei Ravguangc rui nang khang purpose khat nai tina tiguanglou bammei tuang de. Mi khou tei nang neihla bam o tw tuang e. Pat bammei guay hei Ravguangc thay de the, tabui tuang sa dau khou tuang. Okay, kum ta Ravguangc nang ning di the, nang rui na gay khang swlou tho twmei hei aniu tiiguna lungc nina khwan e, ni kum salou ni e. Kaneimei khou rui na, Ravguangc tuang kalai makmei lulung, God's unchanging nature twna sa e. Kum tina Sam 102 tuang 27 khou kumna hylou e. Tingpuk kandih nang rui damclou e. Mi guay hei maan kani de. Mi guay hei phey kumcna karanv key puni de twna sa e. Tiki nang thu kaganv kathuic kacha mak ge. Khatni nang panty nganv zat mak ge. Tingpuk kandih nai bammei ganv suangna guay kamei damclou e. Mi guay hei amaan ngam kani de. Phey ranv kumna karanv key kani de. Kummei tiki Ravguangc thu never change. Tabui nungc sini kalai makmei Ravguangc ta, aniu Ravguangc sw towna bammei khang ta nang neihlana bam khang nai e de. Theic zat makmei Ravguangc ta nang Ravguangc sw towmei, Thessalonicamei guay, nang kaganv kathuicna khou nang asei ryanra bam pu e, nang ta persecution rai riumei, nang mata khat laa tow pu e na nang Ravguangc ta thuanc ku mak tuang sw riu. Kalai makmei Ravguangc nang khang kalai makmei tuang suaihiam nang khang tiilou khang naina bam e. Kathumhmei khou rui na, Jisu Khrista paan rui ringh bam laa tow the. Kala tu ai sa kamei, Thessalonicamei nunc guay, nangniw thingtauh ta kalum lum khou rui asei thu nang Ravguangc ta nang ringh bam kaipouc e na laalou kan the. Asei thu nang tu khang zang khang makna ryanrana theic bam nuh e. Nang neihla do. Kalam thu nang bumaengc ringc tang kan the ti tuang e. Kum tina, tabui tabui tuang lulung khou bam sini nang thuanc ku khang naimei kiu. Jisu Khrista rui aniu khang theiclou kan the, ringcthau dat kan the, kamei neih kha aniu ta laa khang guang dat puni. Mi tuang diu gaymei khang tei nang thuanc kuna Ravguangc ta, nang bumaengc kanloumei khang ta nang thuanc ku bam khang nai e twna mi hei Paul rui na Thessalonicamei nunc guay khou hylou kamei tuang the. Kumna First Corinthians 15 tuang 17 khou tei kum sa e, Paul rui. Tiki aniu Poubauhmei Jisu Khrista paan rui aniu khang rih ngammei tiilou the ti tuang e. Mi tuang rih ngammei kiu tabui tuang cho, theihmei ta rih ngammei tiilou the ti tuang e. Theihmei ta ngamlou kan the. Mi khang tei Ravguangc ta aniu thuanc ku bam khang nai e. Nang tuang bumaengc thei nimei khang tei Ravguangc, Jisu Khrista rui kanac ta, Ravguangc rui na Jisu Khrista kanac mpouh ta tiguanglou, aniu tuang panty kanlou kamei, ranlou kamei, thei nimei khou tei rui tiiringlou kamei khang tei, nang mi tuang baanv kandih khou azuh guang tang bammei nai se. Mi khang tei thu nang thuanc ku bam khang nai de, Thessalonicamei nunc guay. Mi Paul rui salou kamei tuang lakang the. Padeihmei khou, tingkauh aniu tuang tingsaengzaeng kai nai e. Paul rui sa dat di e, padeihmei tuang thuanc ku nimei lam kiu. Baihbaihmei nang tuang panty khou azuh guang tang bammei ta ganlou lou. Tiki thu tingkauh aniu tuang tingsaengzaeng kai nai e tu e. Sei nang mi tuang baanv kandih khou nang tuang kai sa makna bam nuh e, kai simei lungc towna bam nuh e. Nang khang kai twmei makna nang sei nang lungning bakna bam nuh e, zaengsina bam nuh e, meizakna bam nuh e. Mi guay khatni kakhatlou e tei thu nang guay mbaanv kandih khou katuakmei lungning ryanramei aman makmei azuh lungc ariu bam kan e. Kummei tei Paul rui samei, mi tei thu kandih tuang kai de, eternal home. Tingkauh thangc nang tuang tingsaengzaeng tuang kai naimei khang tei nang thuanc ku bam khang nai the. Asei nang kandih khou ai akai tin kai lungc tow mak ki, akai paka kai lungc tow mak ki, akaimei ram akai bara kai khat lungcna bam tuang di ki, mi tei thu kandih tuang kai de. Mi khang tei rui nang ning e tu ta guay lungning khou aman makmei azuh nai bam nuh e. Paul rui sa e, tingkauh nang tuang tingsaengzaeng kai, Ravguangc rui nang khang tiilou kan the. Nang ta laa khang guangpui nunc, lwmloumei nunc guay ta laa khang guangpui nunc ganv khou, nang khang ni tingkauh thangc kai gaymei nai the. Mi khang tei rui nang Ravguangc ta tabui tabui tuang lulung bam sini, aniu mi tuang baanv kandih tuang azuh guang tang bammei tuang panty khou lungc bam sini, tingkauh aniu kai gaymei khou lungc tow nimei khang tei rui na, nang neihlana bam khang nai e. Mi hei padeihmei tuang aniu thuanc kulou nimei tuang lam kiu e. Hebrew 12 tuang 7 khou, 7 kalei 8 khou sa e, nangniw ryanramei ariu bammei hei bailuhlou tuang e twna khang o. Hei tei Ravguangc rui nangniw ta kana swna sw bam tuang e. Kapu rui bailuhlou makmei na thow naina cho? Na guay ta thu bailuhlou tuang de, tiki nangniw ta bailuhlou mak ge thei, nangniw kapu makmei nkhana nunc tina the. Kapu makmei nkhana na nunc tina the twna sa e. Asei nang ryanrana bammei, mikdui keyna bammei, sunu nau nianna bammei, nang khang guang tang makmei tuang kandih tuang lulung khou zaumei ganv khou, ai mu ni meic rammei thu kum bam ke, ai thu ta kum tina, twmei tuang panty khou nang lungc towna bammei tei, Ravguangc rui na nang ta kana timei zaeng khou rui asei nang ta bailuhlou bam tuang the twna nang chaklou o twna sa e. Nang ta bailou mak, nang ta mphutlou mak ti nang nkhana na the. Nang asei nau tow mak, simei ariu tow mak, gay tu rana, nang khang ryanramei katuakmei nang lungc tow mak ke ti thu nang nkhana na tina, nang pui nang pu rui nang ta nzian makna freedom khou mpatlou tina nang amanna lungc bam tuang e. Nang ryanramei laa towna bammei tei Ravguangc na timei zaeng khou rui, Ravguangc rui nang ta nzianna bailuhlouna mphutlou tina e de. Mi hei aniu kakhatloumei ganv khou Ravguangc ta thuanc ku chang bam khang nai ding e twmei mpeyna aniu kumna how e. Aniu lungc gay khou na rui, pum gay khou na rui, nang taanvmei guay success swmei ganv khou na rui, pass swmei ganv khou na rui, nang tuang phuling phulun kailou khou na bi gaymei laa towmei ganv khou na rui na nang Ravguangc ta thuanc ku bam ne. Mi tei ramh e. Thank God in all circumstances today. Tabui tabui tuang lulung khou lungc bam puni nang thuanc ku nina de, ryanra pu, neihla pu, sunu pu, aman pu, kalam kathuicna khou twna sa e. Lulung kathuicna khou, tabui tuang lulung khou nang lungc bam sini, kalam kaguayna khou tei nang Ravguangc ta thuanc ku bam nina de. Exemplify swna lungclou kamei tuang panty khou aniu zauc khat tu khang nai e. Job tuang panty aniu meic guayna thay the, ra da bam mak se. Job tuang panty khou azuh kungmei ryanramei sumei maansei swmei tuang panty khou kakhatloumei khou ai ringc bam lana gang mak khe, ringc bam lana kana mak khe twmei tuang panty khou, theimei rui na gay the twmei tuang panty khou Job hei lungc towlou kameipu the. Kummei tiki Job ram neihla thay kiu. Job 1 tuang 21 khou kumna sa e. Ai hei pumtang guangmei tuang de, pumtang han dat kan ni de, Ringhpouc rui tiilou the, kumna kamei rui laa dat kan the, Ringhpouc zanc ta thuanc o. Job tuang panty khou sudai pat lana kamei, maansei rui karang kadangmei tuang panty khou lungclou tangc kameipu, kanow rui nganvna nang lwm bammei Ravguangc ti hei asiang lana thei tho twna salou kamei Job tei kalungning kachan mak ge, kalungning kalai mak ge. Ai ryanrana bammei hei neih khat suai makna Ravguangc atuang mbaanv pummei agi atei arou hei, mi tuang mbaanv kandih tuang taniang khou gut ngamna nthan rui ata tu ngam bam sini, abumaengc thangc tingkauh thangc ai neihlana lungc puni de, mi khang tei ai Ravguangc ta thuanc ku kan ni de, thuanc ku nina de twna Job rui sa kamei tuang lakang zaumei ganv khou aniu ni tabui tabui tuang lulung khou aniu Job kumna thuanc kuna bam khang nai e. Nzianmei nunc sei, mi tuang mbaanv kandih khou aniu nang ai ryanra tow bammei thu, Paul rui samei Rommei nunc guay khang tingkauh thangc neihla zaeng gaymei hu khou aniu ariu nimei tei sa ngachap khang mak ge twna sa e. Romans chapter 8 verse 18 khou, asei aniu mi tuang mbaanv kandih khou ryanrana bammei hei hu thangc hymdaihmei Ravguangc rui aniu khang lianlou nimei tei kida ngang kida khang mak ge twna sa e. Kandih khou hei di ryanra the tw bammei khang chuang tingkauh thangc neihla zaeng gay nimei ram, neihla zaeng gay tei kida khang asei nang tuang ram ryanra thu ramh khatna sin ramh mak ge. Kumna zaeng khou rui na, nzianmei nunc guay, aniu tuang panty khou taw Paul rui sa kamei tei kumna asei nang khang thu ryanra si the na nang ning bam nuh the, atuang sw nu nau nian rui, atuang lungcsi lungcraumei rui, ai ningmei guang tang makmei rui, atuang pumc khou, ramhmei ta atuang kaikhunc khou, mi tuang problem guay rui na Ravguangc ta nang thuanc ku ngam mak khe twna ning bam nuh e. Kummei tiki Paul rui samei thu, mi tuang ram ryanra thu ramh khat sin ramh mak ge, tingkauh thangc neihla zaeng gayna amanna lungc nimei tei sa kida khang makmei tuang ram ryanra na di de. Aniu ryanra pu neihla pu, Kalam kathuicna khou, in all circumstances, lulung kathuicna khou aniu Ravguangc ta thuanc ku bam khang naimei point padeih pungu salou kan the. Kumna sei hei lu hi mpu khat rui ni kum sa e, August Elstrom twmei pu kamei hei Swedenmei e. Kamei hei Salvation Army tuang meeting khou rui kamei convert swmei lunglaimei pu khat e twna sa e. Kumna kamei lunglai tanmei tang tei Salvation Army khou kamei sipai khou kazauh the. Kazauhna kamei hei leading officer, officer meic daihmei ni kamei sw khwan e twna sa e. Kumna kamei rui mi tuang lu hi patloumei hei, rih tuang kapmei, rih tuang kapmei khwan ramna rih tuang kapmei twmei lung lu hei kamei kumna phuak patloumei tuang lu khat nai e. Twni kum sa e, thuanc ku e, ravsuai dawloumei, dawlou makmei khang ta ni, thuanc ku e, puanzing akhang khang, nang rui nuhloumei guay khang thuanc ku e, sumei, amanmei, neihlamei, chwn swmei khang thuanc ku e, nganv makmei zauzian, kida lakmei zianmei khang. Munpuang ta nganvna kamei thuanc kulou e, saurang ta thuanc kulou e, mpeyna katuang lam thuanc ku hei tabui tabui tuang bam puni, Ravguangc ta ai thuanc ku bam ni de, aniu thuanc ku bam ni de. Kummei zaeng aniu meic guay ni khou sei salou nimei, nzianmei nunc, pat bammei nang tuang panty khou ni sumei, ryanramei, katuakmei, guang tang makmei, ntammei, mikdui keymei, lungcsi lungcraumei, hei guay hei aniu khou tiguanglou bammei hei, Ravguangc daeng khou aniu ana tuanna lungc kandiu khang, Ravguangc ta thay ranna bam kandiu khang, Ravguangc khou pam tip bam kandiu khang, Ravguangc khou dup tip bam kandiu khang asei nang ryanramei tiguanglou bam tuang de. Mi khou rui nang khang ngamna guang bi nganv khou neihla zaeng gaymei tingkauh khou asei ryanramei khang suang sini, compare sw ngam makmei tuang, kida ngam makmei tuang ram gay khou kiu nang ai lungctow puni de twmei neihlana aniu meic gayna, ryanramei khang thayna, ryanra pu neihla pu aniu neihlamei nunc, thuanc ku thaymei nunc swna sei kariaklou nimei tuang the. Aniu neihlamei ganv khou na, nang khang gaymei ganv khou na, nang Ravguangc ta thuanc ku e tei thu, nang nthuihmei Christian ram mak ge twna sa e. Nang biuhmei Christian ram mak ge, nang tuang ramlum tei nang tipmei khou dingmei ram mak ge. Tiki chwnsi zaengsi bammei ganv khou, ramei tei guang tang makmei ganv khou, nang khang tinduangmei azuh ariumei ganv khou Ravguangc ta thuanc ku thay tei thu, o, nang hei nang tuang ringc bam tei mapung phana matik chana kachangc kalingmei ringc bam laatowmei the ti tuang e. Kaladou Paul rui Thessalonikamei nunc guay sa kamei, baihbaihmei mi tuang baanv kandih tuang nang tuang guang tang makmei azuh nai bam sini, tingkauh thangc nang khang kai gaymei kasiamhlou the. Mi tuang kai khou tei nang guang lung khang nang ta ringh bam tiilou kan the, nang bumaengc ta katlou kan the. Mi khang tei rui nang mi tuang baanv kandih tuang ram ryanra tei tei chaklou makna, mi khang tei tei nang machunna nang thuanc kuna bam o. Lulung kaguayna khou tabui tuang lulung khou lungc bam sini, aniu Ravguangc ta thuanc ku thaymei nunc swna lungc bam khou twmei meic guayna khou kariakloumei tuang the. Chuloumei guay khou thuanc ku thaymei tuang panty khou lungcna Ravguangc tuang suaihiam laatowmei nunc sw kandi tho. Amen.